Shalom, oras selamat pagi Bapak Inang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Ay majalo hita rigapan sigano pari bata bani sogoton martonggo hita. Terima kasih may sombah ko nur nami hubamu Tuhan. Bani ganup diar layakmu sonay agi habujurunmu. Natongtong man ramot kon mapardimata rosi masarihon guluk nami. Ibagas sogoton pe Bapa, ibagas nasi hulipukah kanami parguluhan nami. Torangi ham uhur nami marhite hatamu. Asigok ibagas tonduimu, janagok ibagas apentaron na humbamu manami tongtong. Mandalani guluh nami sigano pari. Ibagas Kristus Yesus Tuhan nami, jalan nami rapakon tonggo nami. Amen. Bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus malas suhur boy sesehan nami usena siam bani panorang sogoton marhitirigapan sigano pari bata sadarion hari Selasa tanggal 21 Desember 2020 sada aima hatanine batana tar surat bani Lukas bindu sada ayat 68 nama katahon sonon. Pinuji mane batani Israel, halani ito hudo bangsani, anjaha ibahen partobusni. Bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Longah do Sakaria, aima sada malim ni Israel, halani lang persaya ia bani hatani ne bata. Na pinadas ni malaikat Gabriel hubani pasal partubuh ni sada nyombah itongah-tongah ni rumah tangga ni aima marhala ni honi umur ni nadop matua. Tapi degok ma panorang ni tubuhan tuah ma Elizabeth parinangon ni Sakaria sanggah ibahen halak ma jana itu tap kon goran nasihol tubuhin ay masongon goran ni bapani Sakaria ay tapi anggo Elizabeth manobut sedo ay goran ni maningon goranon do nyombah nasihol tubuhin Johannes ase ipatakas jana ipasukon mahomani hubani Sakaria nadop longah ay isedo gorani nyombah ni nasihol tubuh ay isurat kon Sakaria ma sada kalimat na manobut si Johannes do gorani longang mahaganupan halak mangidah aha na masa marhitehon ni na sinurat kon ni Sakaria ay dopay ijay ma mukap ma pamangan ni Sakaria suang ma parsahap ni songon nadok salpuin anjaha marhitehon ni ay ipuji Sakaria ma nay bata ibagas gok malas niuhur janah Lukas bindu sada ayat 62 mabapainang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Nagabi pangukapon na pinadas ni Sakaria gabi puji-pujian ni ilube ni buy halak bani panorang ay. Pinuji ma nebatani Israel halani ito hudo bangsani anjaha ibahen partobus ni. Bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Adong tolu na maningon si pardiate hononta marhitehon ni pangukapon ibagas puji-pujian ni Sakaria ijon na parlobe sa hali. Bahasa anak na sihol tubuh kumbani si Elizabeth ay ma Johannes pandidi na pinasirsir ni nebata laho pasirsir hondalan hubani si paluahin
Aima Tuhan Yesus Kristus. On managabi isi ni puji-pujian ni Sakaria ilobe ni buhay halak pasal partubuh ni nyombah ni sandiri aima na ginoran Johannes jana holi goran ni aima Johannes Pandili. Na paduahon bapinang nalongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus. Bahasa dalan na pinasirsir ni Johannes Pandidi aima iya do si paluain na roh manohu bangsani. Hata manohu ijon bapinang nalongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus. Siol patakaskon sonahane bata ongga manohu bangsani sanggah iparjabulanan masir. Sonahane bata manohu bangsani sanggah ipardalanan halimisan. Sonahane bata manohu bangsani sangga ibagas sabuangan Babel. Jana manohu bangsani sangga ibagas gom-goman ni harajaon Rom bani panorang ay. Jana lang pitah paluakon sidea humbani pardagingon tumang tapi paluakon bangsain humbani pardosaon ni. Sonay ma Tuhan Yesus roh itongah-tongani parguluhanta manohuhita manohu dalam arti lang pitah mapardiate hita tapi memberi jalan keluar. Aha na boy ibere hubata aha na boy ibahin na bata hubata ibagas parguluhanta sigano pari. Napaduahon napatuluhon aima bahasa paroh ni Tuhan Yesus huduniaon aima bahen partubus ni guluh ni halak na porsaya. Artini ay bapinang nilongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus. Marhitehon ni paroh ni Tuhan Yesus ibagas partubuk ni huduniaon lang pitah manohu jolma ibagas saganupan situasi di parguluhan ni. Tapi ia sendiri pasirsirhon partubus ni ganu halak na mardosa ase maluah humbani gom-goman ni dosa. Artini ay on makna bahasa paroh ni Tuhan Yesus marhitehon ni pesta pardingatan partubuh ni roh ne bata lahu manobus kita ase gabe rupeni hita ibagas harajaon ni ase bapinang nilongan ibagas Tuhan ta Diyos Kristus. Ang gudong maibotoh kita hapeni bahasa na roh do ne bata manohuhita na roh do ne bata bahen haluahonta na roh do ne bata laho manobus kita humbani pardosahonta ase gabi mangguluh kita pasirsir hita ma uhurta pasirsir hita ma guluhta ase marianan tongtong Tuhan Yesus ibagas parguluhanta sigano pari. Amen. Martonggo mahita. Terima kasih mabamu Bapa. Malas tumanguhur nami ipondos kam hatamu ase ibagas malas niur matongon hanami manjalohon anakmu Tuhan Yesus Kristus gabe si paluahaban nami halanya Tuhan marhite tondui mo na mapasingin urupi ham pargugoy ham hanami ase ibere hanami ase ibuah hanami uhur nami guluh nami gabe rumahmu na mapasingin laho mambubahon hanami ibagas guluh nami sigano pari ibagas Kristus Yesus Tuhan nami jalan manami rapakon tonggo namion. Amen. Hidup ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus pakon holong ni ate ni ne bata bapa apa persoalan ni tondui na pasing ma na makasomani na siyam haganupan. Amen. Oras bobata ganupan bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Selamat mamistahon hari pertubuh ni Tuhan ta Yesus Kristus mahita lang piga dokah nari tene. Shalom.